Tercih ediyorum. Gelecek de bir haftaya. Nasıl benim? Geç oturun. Geç oturun. Çiçekte hoşik ya. Seferiye mi gireyim mi? İşte بس تو خودك بس. چی مثلا بس. Arkadaşlar tamam teşekkür ediyoruz.